Sinar president Xi Jinping ore president banai fare. E Allah, ibáye Arkanor 10 lak, 12 lak, 14 lak, 40 lak musolmanor dil zodi Allar kulot boi fare, Allah Rabbul Alamine tamam duniyar raza ókkol beggúnore añárar ikká firai no dibo na? Thík né bethík? Thík. E Allah, zeilla foundation mozbut ola building ore boiyare lari no fare. Allar muhabbot ola Islam dormore duniyar maze honikka lari no faribo, lari no faribo. Faribo né? Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallamor zomana kalima lai diya ekzon ne duizon? Ekzon. Ekzone nobiye, thík asé. Muhammad sallallahu alaihi wasallam bole, ibá nobi boni aiyóre sahaba keram ókkole ibáre fara dito. Sahaba keram ókkole ki dito de? Ki dito de? Fara dito. Fara hoile buzó de na? Ji. Ki dito diri? Fara. Escort, escort dito diri. Ji. Ekdin uggwá Allar maze ayat nazil gorí. Allah ayat nazil gorí hoódde, يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. Allahu Akbar. E nobi, añí onore ze Kuran di, Kuranor maze ze ordar goijjí, ín one asama asúnti cúru di Kuran di foijjonto one maincóre foóñsai do. Zodi one foóñsai no do dóile, onor zimmadari one adai no goró, one foóñsai dibar maze onottú honikkare dóra no foribo, añí Allaye tuáñre basaiyum. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Añí Allaye tuáñre ki loiyum? Basaiyum. Allaye nobire basai loiye né? Basai loiye. No mate. Nobire, bái o dustó buzurgó, din loti ayat ibá nazil óiye loti sahaba keram ókkolore Rosule formadde, sahaba, aijja loti tuáñrattú more fara diya no foribo. Ze zator uore añí muhabbot jomai, ze zator uore añí iman anni, ibáye bole añáre hefazot goribar daitto loiye. Zat ibáye añáre hefazot goribar ki loiye? No mate. Tóile nobire Allah basaiye né? Basaiye. No mate. Basaiye. Nobire Mokkar maze 13 bosór kaferor edde fuan maze, kiyór maze de? Kaferor. No mate. Kufuristan de naki imanistan? Kufuristan. No mate. Kufuristan. 13 bosór foijjonto Mokkar zominor maze Allah Rabbul Alamine Muhammad sallallahu alaihi wasallamore basaiye né no basa? Basaiye. Yar zat ibáye añáre hefazot goribar ki loiye? No mate. Tóile nobire Allah basaiye né? Basaiye. No mate. Basaiye. Nobire Mokkar maze 13 bosór kaferor edde fuan maze, kiyór maze de? Kaferor. No mate. Kufuristan de naki imanistan? Kufuristan. No mate. Kufuristan. 13 bosór foijjonto Mokkar zominor maze Allah Rabbul Alamine Muhammad sallallahu alaihi wasallamore basaiye né no basa? Basaiye. Yar fore hijrot gori Modinat zonor fore 10 bosór Modinat Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Allaye basaiye né no basa? Basaiye. Hé? Kiyólla basaiye? Muhammad sallallahu alaihi wasallame baiccé de, ostro beci de né? No de. Mane de? No de. Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ostro beci accíl né? No de. Kalashnikov, AK-47, G3, G4, carbine, machine gun, terang gun, no buzó de? Helicopter, plane, Scud, dum biye, in Rosulottu beci accíl né? No accíl. Hé? Sóinno beci accíl né? Accíl. Hé? No accíl. Fusiyan beci accíl né? No accíl. Dhon doulot beci accíl né? No accíl. Tó ka Allaye nobire basaiye? Muhabbot. Yalla. Muhabbot. Nobiye zettót maze Allah taalluk gorí félaiye, Allah taalluk gorí félaiye. Foundation mozbut ola building ore zen boiyare lari no fare. Muhabbotor foundation mozbut ói giyé de, Islam dormor building ore duniyaye lari no fare. Thík né bethík? Thík. Ín to nobiye no bazi. Íba de nobi de, sahaba keram ókkole, Allar muhabbot sahaba keramottu ekka ekka accíl, beci accíl? Beci accíl. Hone de? Beci accíl né? Beci accíl. Are, Añára baikká gorí ekkán hotá hoói, yián fúrai dim incállah. Ita zagói. Mokka Córif, Modina Córifor uttor dháke ehón ziyán bodhar loiyóre dec asé, yiánore hoó de Siriya. Yiánore hoó de ki ze? Siriya. Siriya. Age hoitó de yiánore mulke Cam. Ehón hoó de Siriya nenge. Siriya nenger tamadda Bacárul Asad. E Siriya hoó de dec yiánor maze Mouta hoi ekkán zaga asé. Ki nam de? Mouta. Mouta. Mim wa Mouta heta. Mouta. Mouta hoi ekkán ki asé? Ana na mati anu hoiyum. Zaga asé. Mouta hoi ekkán ki asé? Zaga. Zaga asé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallame e Moutar maze 3000 sáhabare lorai di beçá. Ho házar sáhabare? 3000. Ho házar sáhaba? 3000. 3000 sáhabare lorai di beçá, Rasul formar de, ó sáhaba, tuáñra, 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 tuáñra e 3000 Moutar maze lorai zo. Tuáñra zaiba de, tuáñrar ek nomboror amir Zaid ibne Haresa. Ibá zodi tuáñrar amir sáb cóhid ói giyé goi, tuáñrar dui nomboror amir óibo de Jafor ibne Abi Taleb. Jafor ibne Abi Taleb ó cóhid ói giyé goi, tuáñrar tin nomboror amir óibo de Abdullah ibne Rawaha. Hozon de? Onottú monot táibo né? E tin zon zodi cóhid ói zagói, tuáñra musolman ókkole basi uggwá amir banaiba. Musolman ókkole basi uggwá ki banaiba? Amir banaiba. Zo. Fi amanillah. الوداع، الوداع، جانے والے، الوداع۔ زندگی میں پھر ملیں گے جب خدا موقع ملا۔ Zo, الوداع۔ Allah ye toufik dile tuáñrare ar sóke dekíbar táile dekíyum de, zogói, zogói. Rosule neelai di félaiye ítara. Ho házar óibo? 3000 zargói de, hoddúr zaiyóre. 3000 sáhaba ókkole hóbor fadde. Musolman ókkol zará loi lorai goittó zar, ítara bóle moidanor maze neeli aiccé de 2 lak. Ar uggwá cáz rewayetor maze mui faiyóm de 3 lak. Íba ek dur beci sóiyi no óileyo, gair sóiyi yó no abar. Ho lak ze? 3 lak. 2 lak ho, 3 lak ho, ebbe homman dóro, ho lak? 2 lak. 2 lak loi di 3000 loi mukabela, fuan fuan né bec kom? Biyós bec kom. Naki beci bec kom? Beci bec kom. Etún sáhaba ókkole hoó de, 3000 loi 2 lak loi keéngorí mukabela goríyum, Rosulor ekká hóbor di. E hoilé, tin nombor amir zibá Abdullah bin Rawaha, zibáye formar de, sáhaba ókkol, hóbor ká diya foittó, añáráre neelai dibo, Rosule hoiyé de no né? Zaid ibne Haresa cóhid ói giyé goi, tuáñrar amir Jafor ibne Abu Taleb óibo, Jafor ibne Abu Taleb cóhid ói giyé goi, tuáñrar amir Abdullah ibne Rawaha óibo, e hoiyé de no né? Imani ki hoiyé de? Añára cóhid ói giyé goi, Rosule zane. Añárattú laf de to cáhadote na, cóhid óna laf de. Kettú bec de hom lage, zomboi Allaré matai. Becore dhoraiyé né? No mate. Dhoraiyé né? Ítara azad de foicá lla né? Dóze. Mato na de? Dóze. Hotá buijjó de? Decólla azad de né? Dóze. Ki loi zar de bái? Islam bas. Hé? Muhabbot loi zargói de. Ki loi zargói de? Islam. Muhabbot loi zargói de. 3000 loi 2 lak loi. Bilake tará zonor fore lorai cúru óiye, 3000 loi 2 lak loi lorai cúru óiye. Zaid ibn Haresa radiyallahu ta'ala anhu, zibá amir sáb accíl, íbar átor maze musolmanor bouta. Íbare lorai goitte goitte íbare beiman ókkole cóhid gorí félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Buijjó né no buijjó? Íbare ki gorí félaiye? Yar fore dui nomboror amir Jafor ibn Abu Talebe zanda loi lorai gorer. Lorai goitte goitte beiman ókkole Jafor ibn Abu Talebor dhen át bóle haçi félaiye, subhanallah. Dhen át haçi félaiye, Jafor ibn Abu Talebe baá átor maze zanda loi lorai gorer. Beiman ókkole baá át haçi félaiye. E átiyar duniya no asé né, ki haçi félaiye? Duniya haçi félaiye, mottor ibáye botole loi lorai gorer, zanda foitto no der. Ekkene muhabbot. Ítara kiyé niye de lorai? Iman. Kiyé niye de? Iman muhabbote. Bái o dustó buzurgó, etunor maze beiman ókkole Jafor ibne Abu Talibore cóhid gorí félaiye. 3 nomboror amir Abdullah bin Rawaha. Ek rator maze zanda loi lorai goitte goitte ibáre cóhid gorí félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yar fore musolman ókkole hangami emarjensi miting boiyére Khalid ibne Walid rodiyallahu taala anhure bóle amir banaiye, alhamdulillah. Khalid ibne Walidore ki banaiye de? Amir banaiye. Ikká sóo ya. Yar are tas mobail hodún adún loi. Yián tui boiyére nizor fua Amerika, Saudi Arab dibálla sai sai hotá hoi fare né? No mate? Rosulullah, onattu deri óiye né, hono? Ayo dosto, Mu'tar lorai gidi 3000 sáhaba loi, 2 lak loi mukabela gorer din bóle Allaye Rosulore dari geilla Modinar maze Allaye dehe fán gorí diye, subhanallah. Allah saile faribo né dehe fán? Engori nobiye dekíyore bóle dari sai bóle Modina dal de sáhaba ókkol, de sáhaba ókkol, dua goró, dua goró. Boro ek nombor amir Zaid ibne Haresa cóhid ói giyói. Mor dui nomboror amir Jafor ibne Abu Talib cóhid ói giyói. Mor tin nomboror amir Abdullah ibne Rawaha cóhid ói giyói. Ehón وقد أخذ الراية سيف من سيوف الله. رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Añí bana dilam de amir tinúa cóhid óiye re. Ehón Islamor bouta Allar toluwaror bútottu uggúa toluware Islamor bouta tuli dóijje, ibar nam Hálid ibne Walid. Rosule nam diye de Hálid ibne Walidore ki hoó? Allar toluwar hoó. Ki toluwar bole? Saifullah hai, Allah ka tolwar. Ehón nam diye de Rosule Islam illa Modinat aiyé de sáhaba ókkolore hoibo se. Hozrot Anas rodiyallahu taala anhu rawi hádis ibá formadde, فإذا عيناه تذرفان. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam dunu sókottu bóle orore faní zori zargói, guzori guzori hañder. Hañder, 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 Rosule hañder. Rosule hañder de bái. Bái o dustó, ó Rosulor acek ókkol. Bái o dustó ar buzurgó, Rosule hañder. Ettór maze Hálid ibne Walid rodiyallahu taala anhu, zibáre musolmane basi ki banaiye? Amir banaiye. No mate? Amir banaiye. E Hálid ibne Walid beci salak, beci feriyala. Ibáye amir ibáre bóle keén goijje, larak muúntu accíl de únore bóle fisóttu loi giyé goi, fisóttu accíl de únore bóle muúntu loi accíl. Buijjó né ki no buzó? No buzó? Muúnor gunore hoçé loi giyé? Fisóttu loi giyé. Fisór gunore? Kafer ókkol muúntu zun asé úne hoódde. Uçó. Etodin mane aijja larai goittó uçá muúntu no dekiya. Iín ya musolman ókkole abar nuwa Modinattú di beçai de bálla. Añára to lorai goitte goitte furan ói giyói goi, ya nuwa hodún aiccé de loi, añára faijjum niki? E hoi, Hálid ibne Walidor plan ibáre buzi no fari. Beimanor bóle dargói. Beimanor dargói de únore Hálid ibne Walide bóle duñrai duñrai lorai lorai bóle. Hosur daggúa haçe fán goríyore lorai lorai haçi boccót Hálid ibne Walid rodiyallahu taala anhur hátottú bóle edin nuwa toluwar báñgi giyé goi, subhanallah. Hoán toluwar? No mate? Hoán toluwar báñgi giyé? إلا صحيفة يمانية. رواه البخاري. Ekkán bóle Yomoni do accíl yián loi. Allah bóle Hálid ibne Walidor 3000 jamaatore 2 lak beimanor mukabalar maze zitaiye, alhamdulillah. ألا إن حزب الله هم الغالبون. ألا إن حزب الله هم المفلحون. وإن جندنا لهم الغالبون. Kuranot asé náki nai? Asé. Bái o dustó buzurgó, e 3000 muhabbotor foundation ola sáhaba ólor átottú Islam dormo fori giyé né? No mate. Boiyar matát beci baiye né hom baiye? Beci bonor fore yó felai faijje né? Kiyé no fare? Kiyé re bái? Muhabbot. Tóile sáhaba keram óle nobi só, bái o dustó buzurgó, foran beci diye né hom diye? No mate. E koi niya, ana arekka sóol. Jafor ibne Abu Talebore Rosule e koi niya, tui zodi añí hoi de Mutar lorait no zos, tore añár sáhabar doftor tó hári dibou laibo. Hoiye né? Hoiye né? Zodi tui Mutar lorait zos, tore basi basi jonnotor bilding 20-yán diyum. Hoiye né? Kiyé diye de? Jonnote giyé diye no. Hé, hure gilmane loi giyé diye no. Foisa uri loi